Sağlıklı bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün horlamayı ve uyku apnesini ele alacağız. Ve tıkayıcı uyku apnesi acaba neden kaynaklanıyor, kimler risk grubuna giriyor, nasıl teşhis ve tedavi ediliyor sorularını alacağız. Bize bu konuda stüdyomuzda uzman bir doktor yanıt verecek. Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor İlhan Topaloğlu, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi önce horlamadan başlayacağım. Çoğu kişi horluyor ve horlama çoğu kişi için çok normal bir süreç. Uykunun doğal bir süreci olarak düşünülüyor. Horlama gerçekten normal midir? Ya da tam tersine horlama bir takım hastalıkların habercisi olabilen bir belirti midir? Ya da kendi başlı başına bir hastalık mıdır? Şimdi horlama gerçekten bazı hastalıkların habercisi olabiliyor. Bu basit horlamada çok fazla sorun yok. Basit horlamada uyku esnasında tıkanma olmuyor. Eğer solunumda bir tıkanma olmuyorsa buna biz basit horlama diyoruz. Fakat eğer uyku esnasında tıkanma varsa bu önemli bir hastalığın belirtisi oluyor. Tabii bunun ayırt etmesi biraz zor bir şey. Gerçekten gece uyku apnesi var mı yok mu diye polisomnografik kayıtlar dediğimiz kişiler gece uyutuluyor, bir takım kayıtlar alınıyor. Bu basit horlama mı, diğer horlama mı ayırt edilmeye çalışılıyor. Şimdi kimler horluyor? Bir kere herkes horlamıyor. Horlamaya yol açan ne gibi faktörler var? Örneğin siz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanısınız. Sizin alanınızda kulak burun boğazla ilgili ne tür problemler kişilerin geceleri horlamasına yol açıyor? Kulak burun boğaz hastalıkları dışında başka hangi faktörler bir de söz konusu? Şimdi horlama dediğimiz şey uyku esnasında yumuşak damak ve çevresindeki dokuların titreşimiyle oluşan kaba bir ses. İşte bu dokular bazı kişilerde çok gevşek oluyor. Veya küçük dilleri uzun oluyor. Veya yapısal bir takım anomaliler oluyor. Bunlardan dolayı bu kişiler daha fazla horluyor. Veyahut bazen solunum yollarında tıkayıcı durumlar oluyor. Bu horlamayı arttırabiliyor. Ama tabii herkes horlamıyor. Horlamanın etkisi mesela yaşlan da önemli. Kiloyla da önemli. Bunlar yatak pozisyonuyla da önemli. Yani pek çok faktörler var horlama içinde. Ama bazı kişiler her gece horluyor. İşte bunlar yanında yatanlar, aile fertleri için bayağı önemli bir sorun oluşturuyor. Çünkü kişiler horladığını bilmiyorlar. Yanında yatanın ancak uyarısıyla belki fark ediyorlar. Tıkayıcı uyku apnesine gelmek istiyorum. Tıkayıcı uyku apnesi nedir? Nasıl horlar tıkayıcı uyku apnesi olan kişiler? Bir de horlamaya eşlik eden başka belirtileri var mıdır uyku apnesinin? Şimdi tıkayıcı uyku apnesinin tanımlanması için bazı terimler ortaya konmuş. Biz tıkayıcı uyku apnesi diyebilmek için bazı kayıtlara ihtiyacımız gerekiyor. Mesela en önemli şeylerden birisi uyku apnesi. Apne dediğimiz olay solunumun 10 saniyeden daha fazla süreyle durması olayı. Bir de hipopne dediğimiz kabaca şöyle tarif edebileceğimiz bir olay var. Solunumun %50'den daha fazla azalması durumu. İşte bu uyku esnasında oluşan apne ve hipopnelerin sayısı toplanılıyor. Normal uyku süresine bölünüyor. Ortalama 1 saatlik apne hipopne indeksi dediğimiz bir endeks. Veya buna solunumsal bozukluk endeksi de diyebiliyoruz. Bunun miktarına göre uyku apnesi tarifi yapıyoruz. Eğer bu sayı 1 saatteki ortalama 5'ten fazlaysa bu kişide uyku apnesi veya solunumsal uyku bozukluğu var diyebiliyoruz. Bu bazen 5 ile 15 arası olursa hafif, 15 ile 30 arası olursa orta, 30'dan fazla olursa ağır derecede uyku apnesi var diyebiliyoruz kişilere. Sorunun bir ikinci bölümü de vardı. Horlamanın özelliği nasıldır uyku apnesinde? Bir de uyku apnesinde horlamaya eşlik eden kişilerin başka şikayetleri de var mıdır? Tabii. Şimdi bu sırf apne hipopne endeksi bir sayısal rakamlar. Ama
tıkayıcı uyku apnesi var demek için genelde gündüz ve gece bazı sorunların da beraberinde olur. Bunların hepsine bir uyku apnesi sendromu diyoruz. Bu kişilerde gündüz olarak en önemli sorun gündüz uykuluk hali vardır. Gece uyku derinliğini alamadıkları, giremedikleri için veya uyku esnasında çok uyanıklıklar yaşadıkları için gündüz uykuluk hali vardır. Çok kolay yemekten sonra veya herhangi bir anda uykuya gündüz uyuklama hali yaşarlar. Bu en önemli gündüz belirtileridir. Veya gece uyku esnasında uyanıklıklar yaşarlar. Veya mesela eşi gerçekten bunun solunumu uyku esnasında duruyor. Ondan sonra birden patlayıcı bir nefes alıyor. Böyle değişik tabirlerle bize uyku apnesinin varlığını söyler. Tabii kişinin yaşam kalitesini önemli oranda etkileyen bir durumdur. Biraz bu konuyu açmanızı rica edeceğim. Kişinin yaşam kalitesine uyku apnesi nasıl etkiliyor? Sadece yaşam kalitesini değil, bir yandan tabii kişinin sağlığını da etkiliyor. Herhalde kalp gibi ciddi hastalıklara da yol açabiliyor. Hem yaşam kalitesi hem de sağlık açısından biraz uyku apnesinin olumsuzluklarını sizden dinleyelim. Şimdi önce yaşam kalitesi için az önce dediğimiz gibi devamlı gündüz uykuluk hali var. Kendini kişi dinlenmiş olarak hissetmiyor. Bu kişinin günlük performansını büyük oranda etkiliyor. Hastalıklar açısından bakarsak en önemli sorun hipertansiyona neden oluyor. Mesela uyku kayıtlarında en önemli dikkat ettiğimiz şeyler oksijen satürasyonudur. Kişinin oksijen satürasyonu %90'ın altına düşebiliyor. Bu oksijen satürasyonu düştüğü zaman işte en önemli kardiyak sorunlara neden oluyor. Hipertansiyona neden oluyor. Aritmilere neden oluyor. Bazen hatta uykuda ani ölümler bile bildirilmiş. Çok şiddetli apneli olan kişiler var. Bunlar çok nadir kişiler, gerçekten çok önemli kardiyak sorunlara neden oluyor, akciğer problemlerine neden oluyor. Gerçekten kişinin tıbbi olarak önemli sorunlarına neden oluyor. Uyku apnesi olan kişilerde cinsel yaşam nasıl etkileniyor? Özellikle erkeklerde halk arasında iktidarsızlık olarak bilinen sertleşme problemine de yol açabiliyor mu? Ya direkt bağlamak mümkün değildir. Yani oksijen satürasyonunun düşmesine bağlı diğer bazı nedenler vesaire olur ama direkt ilişki kurmak pek doğru bir şey değildir. Şimdi tanıya gelmenizi rica edeceğim. Uyku laboratuvarı, uyku merkezinde yapılan detaylı incelemeler. Evet. Şimdi çoğu kişi hastalarınızdan nasıl tepkiler alıyorsunuz? Ne kadar sürede kalmalarını öneriyorsunuz, uyumalarını? İnsanların bir laboratuvar ortamı gibi bir yerde kendilerini makineye bağlıyken uyumaları biraz zor geliyor. Herhalde bu konuda size sorular da yöneltiyorlardır. Neler öğrenmek istiyor hastalar ve nasıl bir ortamla karşılaşıyorlar? Tabii uyku merkezleri gerçekten günümüzde şartlarını çok daha iyi hale getirdiler. Yani bir ev ortamını kişiye sunuyorlar. Çok eskiden daha rahatsız oluyordu hastalar ama şimdi hastalara soruyoruz, rahatsız oldunuz mu, rahat uyuyabildiniz mi? Çoğu hasta diyor ki yo, rahatlıkla gittim, uyudum. Çünkü zaten oraya gitme ihtiyacını kendinde hissediyorsa bir şekilde şartlanıyor. Ve böylelikle rahatlıkla orada kayıtları yapılabiliyor. Şimdi günümüzde bazı teknolojiler geliştirildi. Cihazlar eve veriliyor, evde kayıtlar da yapılabiliyor. Ama tabii bu uyku laboratuvarında yapılan kayıtlardaki yapılan tetkikler daha fazla. Yani bu değişken bir şey ama kişiler artık uyku laboratuvarına gitmekte çok sorun yaşamıyorlar. Kaç saat uyumaları gerekiyor? Normal bir uyku süresi, belirli bir süreyi geçmeleri gerekiyor. O başarılı bir kayıt olduğu için. Kişilere göre değişiyor. Bazı kişilerin uyku süresi hepimizin aynı değil. Bazılarımız uzun süre uyar, bazılarımız da işte 4-5 saat uykuyla yetinen en alt, kişiler. en üst sınırı ne oluyor? Yani ufak Yaklaşık tefek olarak. bazı sınırlar var ama çok önemli şeyler değil bunlar. Peki tedaviye yaklaşıma gelelim o zaman. Uyku apnesinde ne tür tedavi seçenekleriniz var? Şimdi elimizde bazen en önemli şey uyku apnesinin nerede, tıkayıcılık bölümü nerede onu saptamak gerekiyor. Bir üst kısımda burunda bazen sorunlar veya yumuşak damakta sorunlar olabiliyor veya hipofarinks dediğimiz
o bölgede sorunlar oluyor. Dil kökü bölgesinde sorunlar oluyor. Biz önce bu hangi bölgede sorun var onu saptamaya çalışıyoruz. Bunun için bazı manevralarımız var. Münner manevrası veya uykuda kayıt yapıyoruz. Uyku esnasında flexible endoskoplarımız var. Burundan girip hangi bölge tıkanıyor diye onu saptıyoruz. İşte saptadıktan sonra o bölgeye yönelik tedavilere girişiyoruz. Genelde aşamalı tedavi yapıyoruz. Yani diyelim ki önce bir burunda veya yumuşak damakta problemler varsa o problemleri halletmeye çalışıyoruz. Baktık onlarla hallolmuyor hadise. Daha büyük problemler var. Başka dil kökü problemlerine giriyoruz. Yani patoloji neredeyse daha çok o bölgeye yönelik işlemler yapıyoruz. Peki uyku apnesinin tedavisinde bir de cihazların da herhalde değil mi yeri var. Cihazlar deyince hastanın herhalde kendi takıp çıkardığı cihazlar. Bunları kime öneriyorsunuz? Amaçları nedir? Ve cihazlar neyi sağlıyor? Şimdi cihazlar uyku esnasında pozitif basınç veriyor. Ve böylelikle tıkanmayı engellemeye çalışıyor. Fakat bizim cihazlar kolay bir hadise değil. O esnada kişi bir burnuna, boğazına bir maske takıyor. İşte bunun teknolojiyle daha bu maskelerin boyutları azaldı, cihazların ses çıkarma oranları azaldı filan. Ama maalesef toplumda cihaz önerilen hastaların büyük bir kısmı cihazını kullanmıyor. Alıyor fakat kullanma zorluğu yaşadığını söylüyorlar. Tabii bunlar çok ayrıntılı konular. Hangi hastaya cihaz öneriliyor, hangi hastaya cerrahi uygulanıyor? Gerçekten işte o polisomnografik kayıtlardan, genelde birkaç branşın bir arada karar vermesiyle uygulanan tedavi yöntemleri. Bazen gerçekten de mesela sırf cihaz önermemiz gereken vakalar da oluyor. Cerrahi uygulamamız gereken vakalar da oluyor. Cerrahi deyince başlıca hangi tedaviler var? Ne tür ameliyat teknikleri var? Genelde ilk yaptığımız en önemli cerrahiler yumuşak damağa uyguladığımız cerrahiler oluyor. Yumuşak damak genelde bu kişilerde aşağıya doğru çok sarkık. Küçük dil uzun. O bölgeyi uyku esnasında kapatıyor. En sık karşılaşılan problemin olduğu bölge bu bölge. Bu bölgede yumuşak damağı genelde yukarıya doğru asıyoruz. Veyahut o yumuşak damağın aşağıya doğru sarkan, bol kısımlarını rezeke ediyoruz. Veyahut dil kökü problemi varsa dil köküne yönelik işlemler yapıyoruz. Radyo frekans uyguluyoruz dil köküne. Veya dil kökünden rezeksiyonlar yapıyoruz. Veya dil kökünü önde çeneye doğru bir takım bağlarla, sütürlerle askıya alıyoruz. Böyle cerrahiler var ama yoğun olarak uyguladığımız cerrahi gereken kısımlar yumuşak damağa. Bazen bademcikleri çok büyük oluyor. Mesela uyku apnesi çocuklarda da oluyor. Çocuklardaki en sık neden çok büyük tonsiller oluyor. Tonsil ameliyatı yaptıktan sonra çocuğun uyku apnesi ortadan kalkıyor. Bu çok önemli bir nokta. Hani uyku apnesi deyince daha çok hep erişkinlerde görülen, özellikle aşırı obezite sorunu olan kişilerde de görülebilen bir problem gibi düşünülüyor. Ekran başında bizi izleyen annelere, babalara çocuklarında uyku apnesi olup olmadığını nasıl anlayabilirler? Nasıl bir hekime yönlendirebilirler? Belirtileri var mıdır çocuklarda uyku apnesinin? Ya, anne baba o kararı verebiliyor aslında. Yani çocuğunun uykudaki durumunu gözlemlemesi lazım. Yani gerçekten rahat uyuyabiliyor mu? Nefesinde sorunlar oluyor mu? Gerçekten bu bazen öyle kötü hipertrofik tonsiller oluyor ki orta hattı geçiyor bademcik. İki taraflı bademcik geliyor, tıkıyor. Genizeti sorunu da varsa çocuk uykuda hiç nefes alamaz hale geliyor. Mesela terleme oluyor. Gece işemelerine bile neden olur uyku apnesi çocuklarda. Çocuklardaki eskiden mesela biz bademcik ameliyatlarının en sık nedeni sık bademciklerin iltihabı nedeniyle sık tonsillektomi yapardık. Fakat günümüzdeki tonsillektomi nedenini tonsillerin çok hipertrofik olması, çocuğun uykuda nefes almasını engellemesi. Böyle olunca çocuğun hem zeka hem bünye gelişmesine etkisi oluyor. Kubbe damak oluşturuyor, başka problemler oluşturuyor. O yüzden dolayı anne babaların o konuda da uyanık olması gerekir.
Şimdi artık programı kapatacağım. Medikal'in sonuna geldik. Son olarak uyku apnesiyle ilgili söylemek istediğiniz, ekran başında bizi izleyen kişilere bir takım önerileriniz var mı? Yani benim en önemli önerim böyle bir durumun bir hastalık olduğunun farkına varılıp ona yönelik tedavilere vesairelere gidilmesi. Yoksa horlama normal bir olaymış veya uykuda nefesin durması normal bir olaymış gibi kabul edilmemeli. Bir farkındalık yaratılması gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkürler Medikal'de verdiğiniz önemli bilgiler için. Ben çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün sizlerle olsun. Hoşça kalın.